Primeiru-Ministru Singapura ho delegasaun to'o ona Timor-Leste. Primeiru-Ministru no Ministru Finansas Repúblika Singapura ho delegasaun iha Kinta ne'e to'o iha Timor-Leste besik tuku 4 loraik, ne'ebé simu husi Prezidente Repúblika José Ramos Horta no Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, no mós membru governu sira, no mós simu ho dansa kultura. Husi Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato, Xefe Estadu José Ramos Horta tula Primeiru-Ministru Singapura ne'ebé akompaña husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão. Nune'e bainhira sai husi aeroportu, estudante sira forma iha dalan ninin, kaer bandeira Timor-Leste no Singapura, hodi simu líder husi Singapura ne'e. Vizita Primeiru-Ministru Singapura mai Timor-Leste ne'e durante loron rua, husi Kinta to'o Sesta semana ne'e. Durante iha Timor-Leste, xefe governu husi Singapura sei enkontru ho Prezidente Repúblika no Primeiru-Ministru, reuniaun bilaterál entre delegasaun sira nasaun rua nian, konferénsia imprensa konjunta ida, no almosu ofisiál ne'ebé oferese husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão. Vizita ne'e inklui mós kondekorasaun Orden Timor-Leste husi Prezidente Repúblika ba Primeiru-Ministru Singapura, hodi rekoñese ninia kontribuisaun ba hametin relasaun amizade no kooperasaun entre nasaun rua ne'e. Benvinda Ximenes, Adérito Ximenes, GMN.